Maye mambok basa. Bimelel bi pesna, pestan, njel ni bamun bambagla ni mbok. Paragraphe 45. Ndi liter je li hopki, liga ne ilo lisang. Baga hem ngandak dilila. Mase itehenye liga yi bot jal. Longe longe li podol je. Yak ngwawe aga lo nusang. Ki asik binye binjel. Hala kinyen aga hiyabi kito mating. Mama chelmong momasu. Inyule sang akal uga kuhul bisai inyun son mesal. Ndihe inyu iheya bimangbi. Akunde kalnyele. Ingira man muda anlo ili hajong. Wengira gwet inkola. Inyule mbang abiyek biyibine mu ijamli. John abibi nebot imbuhye. Banin tehebe. Ndi balal banan bon baga tehebo. Mang mut ngem lam lembang. Nyen angome lemeniga we imam magagwela. Ingwa atime wo unu. Won mentiwe. Pehtan. Njel ni bamun bambagla ni mbok. Paragraphe 46. Hanano njel apule ya mbok nyenyele. Bobes dikenek ibinge ihoma isi ningi basugul. Mbok nye. Jam ungwes yarmeme ngwes jo. Njel akon mase apala timb aangle ngwankwel. Kel yebang bajob injel. Ndinjel abatehe bisu ilombus. Bajob isosolipan. Like ni like. Munyen balibna ndong matam injeba ilen ini. Nyemb ibangilo. John baba yibeyo. To ikon yo wongi. Inyule baba yibe bot bobaso balolia batemb kimu. Banomu like jab. Ngand ibakuri itarbene bomu jom ni ina. Lete bake bapam masuna malom ni wem. Ki bampam ha bayen isi. Banoy. Bakon masi haki yaga inyu hokbe imbebi iba kibaha. Babinge ki bikengi bilip balalbe ha. Njel akal manyangle. Mentembi iyong babes ninkus. Mbok atimbe binye. Inyule abog nigile ayemut di amba. Njel atimb nimbus apam ihoma banyodne. Paragraphe 47. Akal kindap mwambokle. Menlo iyong be ni mamman wong. Ni bon be. Akoba be lingen to bon. Atenebo likarle yani dinke. Kindap ahel ngandak. Bon bameya binye ndito sangwap. Tohala akwili man bamun le. Song ansebil bes. Ngandak mam iye ikwiliswe. Ndilete ditehe song. Mega anglewe momasuna. To song ahu kingok. Amal bang timbang bisai ahu. John yong ihe nindung letehe song tigale ahu kingok abong. Isong nyen aga nongne matimb. Tohala ki abagla nye. Ngok abong binye le akos bisai. Ndi ahiya binye bimang. John menso hewele u arba ni song. Agatuwe mam nye mere agwe. Bamun nyele. Bon batata batabi bon bem. Baye boot menibo dibilol libum jong. Ndi ngwawem nyen aga ningisme. Inyu ngwawem nyen mega kuhul imem matimb. Paragraphe 48. Tata abigwal mele mesal mam inyu ye. Bon bem basal inyu yem. Nson wong be ndo wong uga sugul be ndo wong. Uga sugul me lung ni luke. Hanano menun habibi ndigi ngwawem. Menchel be melike. Jam ngem unong John Mengwel. Mente helengok abibile achil sayap to mudwada nu angwel nson. Nson wong gok ating be iligwe. Ngemwem umbok membugi hala. Mengwe ibana bot ilo membana mison mimpe. Homa menyorne abana nganda bot. Mismem mangi tehege ihomanu. Ndi ngemwem umpam binyo. Ibale uyile usayap me. We usayap me ibana nganda bot.
to le limut. Laki men yile be ndo wong ni jamjara. Nyang nyele be song dibikus ibana ngandak limut. John sai unying ugweyo. Ndi matehe ma song man lo hangandak ma lo. Kel iyebang bayong like. Njel anong nabo ihoma babokil nyeni mbok. Ngana bakuri itarbe bonjel ya bamun akal bole. Menong habi memunu ipe njel bo ini banong. Kel tata agwalme yo kel mekusai. John ini anong ndum. Paragraphe 49. Bamun abarla bangbo. Njel abar kindable. Lingen ayehe. Kindab atibenye ndimbe inyule to kindab abeyibe. Abar nye hala lete ningile ya. Ndi kindab atibenye ndimbe inyule to kindab abeyibe. Kel mbok bonjel banyori to babantung ni lingen baba yibe. Kinjel anyeg mbok lingen ayig pam ihoma bayigil nye. Bondung bakahal tera liye nejab ilo ihoma banyorne. Kinjel ampam bebe ni homa ayigil mbok lingen ahang boba so imis. Njel apam bang ayega manyang mbok mbonye malomalam. Kindab a mabong isi le anglen dum ma momaso mabitarbe bo ibodol sen na yap. Atiba bangye nkwel inyu lingen ni lingen ayibil nyogolwe mis. Nyogolwe abatehe lingen atehe ndong kus abangi tehe. Njel tombok mur abatehe binye ha ingirai. Njel nyembokle me angle ngwawem ndong lip dintehe likejes le inlo habikengi. John tonye to bon banebebi ilo intin homa unu. Menyon na ngwawong ni bong ndiri lingen nyen mentehebi. Ki mempam ingem like. Bamun manwong abagla iwentung ni lunyang akal nyang le. Wen uye ngwambok liya. Akal kinyele. Kel tata agwalme asayapme. Nyemere aba angle manyang hala. Akonok masi le ansagal mbay manyang. Akal ki manyang le. Like liye nonok menangal bi. Men yonki matim nimbus inyule men yek ngwawem ni bon. Ndi bon bis ba meya binyang wap. Ayega mbang. Ayega bang kindap. Mbok akohol ndind. Abigra imam bang akal nye mondo. Njel anok binjukhe ngem abodo liki. Paragraphe 50. Ngan bakugi bisu ikolabang inyu matime nimbus. Lingen abaranjel. Atenye imbaye. Aebanye nyu ngon muda. Apam na bangye imbaye. Njel angle ngwale. Ube ukalarle ibale membagla mpok. Mbang ansayabme. Soso liki dibiyong nyen anyila liki. Lingand bakugi yada. Nwa atimbenyele. Hala kimbok anke. Higi jam uga sombol wakojo. Unyi kel unyori hana like jong libisu. Yokel nyen lingen ahang. Hana no unko ngon muda. Uyegla ki lingen linyul. Mente hele lingen lini jong libak manyung kuhul masora. Njel aangle mwa mammo masona apodos mbok bongwa. Bakon masi ngemyara. Ba malbang kon masi batehe habeki lingen. Babem nye ni soso bor ngem ngim u yosu.